Smiješ tvoja ekipa protiv moje ekipe, između dvije vatre? Naravno da smijem, hajdemo izabrati sve ljude. Ti imaš plave oči, ti pripadaš mojoj grupi. Dođi ti imaš moje oči, smeđe, ti pripadaš meni. Ti plava oka, dolazi ovamo, ti pripadaš meni. Dođi ti imaš smeđe oči, meni pripadaš. Ti isto imaš plave oči, dolazi sa nama. Ti smeđe oki, hodi vam kod nas. Dolazi ti imaš plave oči, dolazi sa nama. Ljudi, a gdje ću ja? Ja imam jedno smeđe, a jedno plavo oko.